Okay, oh, non abangke adim nangle-etlo. Adim anglong abangke lahenlo yo. Abangke room lelo nang, laso hem the PR room hedi. Yo, lahenlo. Dalom, kopilo, akumlin masi yo, danger bik pika. Ahem kirup anglong angsongsi dolo. Lapen ke penang penang ingni thap jam dalong lebon. Hala sut abangke neli ingni ni det hedi. Tame muhet ni hadak elong demar long ingni long masi. Ingni ri bahai ti dak ke pela he. Masi ingni ni det. Adim abang clean o lapen ke jui mepik an. Ya. Lahenlo, adim ajukat abangke. Nelitum stand up vanlo, masi hedi, bonai longdet. Lason ini lapu video ke bonai long, reels abang bonai longle pet, kopi ani chinidetlo. Kopi pusi labangso ahem kirup anglong chinghang dak ma, lapen ke labangso anglong kopi pusi laso murti hahai do ma pulote hedi. Labangke neli kachinidam teng mat phuchar phuchar atum nangthan abangke hedi. Labangso adim abangke aphrang ke Karbi Anglong pu. Anpar abangke Karbi Anglong pulo. Anpar abangke hedi ladak ilitum Karbi atum si kephalangno pu hedi. Oh, hello guys, welcome back to my YouTube channel, Karbi Anglong Vlogger Boy. Okay, oh, pini vlogs abangke langmepikji. Pima pulote neli hala nangtum aphan paklang pon hala hem kirup anglong pu atum hedi. Anke labangso video along, pamut lam ke more than 10K views an leroklo. Anpar abangke 50% mate tangte 80% man atum ke hedi, mane adim konatlo lapen ke kopisi labangso hem along la-an set ahir kangtang ma mane kopi pusi labangso adim lason ahem kirup anglong pu irkok ma pu lason hedi. Nangkarju atum dopik, 90% ke comments ke hedi lason comments si ong lasi. Pini abangke details pen nangthan lapu kecheng abangke jut hedi. Non neli kedamji aphan ready lo yo, mane ekdom cheponelo. Abangke hadak video ta penang reels pen tame soji nelitum lasi. Nanglang non vlogs abang lapu kecheng mejut. Lapen ke pini video abangke details nangthan lapu labangso adim kopi pusi hem kirup anglong pu irkok ma. Lasi vlogs le kecheng mejut nanglang than. Tangte pini vlogs le pangcheng un-e. Okay, oh, non abangke Rongsali pensi dampet lapu nijirpo hem Rongsali dolo hedi. Anpar abangke tuve vanglo nijirpo hem sangkok neli labangso adim. Nangtum aphan details nangthanji aphansi dak nijirpo hem sangkoklo lasi pini abangke hadak adim an palepo. Lapen abangke, yo lapu nijirpo tame ready lo kedamji aphan. Pini abangke stand up pondet, nelitum asapso hadak reels pen ta selam hedi. Okay. Pini abangke, kene ke pini first time kedo lang he. Along thekene chini adim. Tapi neli video mane nanglitum tame lang tame, Longchori Lekthe Vlogs, neli ta video selam ponlo. Nanglitum neli channel along pen tame lang pen support non. Jo. Aro alangliphan tame support ha. Alangli ta chepadukpiklo, 1K subscriber le idokdoklo alangli tame. Lasi langdun non alangliphan tame. Ta lom view abangke lahenlo, la Rongsali arong lo labangke. Nelitum non kedo abangke Lekthe hem hedi. Nijirpo hem alo, Longchori Lekthe Vlogs hem. Anpar abangke pini abangke hadak adim palepo lapen ke details nangthan lapu. Kopilo lason atomo abang hedi. Lasi vlogs abang le lapu nanglang thorno. Okay, oh, non abangke adim nangle-etlo. Adim anglong abangke lahenlo yo. Oh, lapu nijirpo abangsi nangthondun. Vangbom vangbom amat chetonglo amat la nijirpo abangsi nangthondunlo. Non abangke yo kelang atum dopik. Anpar abangke hala no kelang atum loklo. Nonsi vanglang. Anpar abangke itum laso anglong aphuthak pini ke nangpachini lapo. Lake hem kirup anglong pusi Karbi atum ke ki-ir hedi. Setame bang akhei atum pitong ir ne labangke chininedetlo. Setame pini di Karbi atum ki-ir adim abangke hem kirup anglong pu apot lasi neli nangpaklang lapo details pini abangke. Lapen ke alam tame kopi pusi labangso ahem kirup anglong dokok ma pu details neli nangthan lapo lasi pini vlogs abangke cheng mejut nanglang thorno. Lasi non abangke kedampo. Lahenlo. Oh, neli halaso video kebonai het ke labangso tovar ingkir kelang yo, mane non akimi kebonai thu be hedi, non bonai bomlo ladak lapen ke hala adong kam dam hedi akimi loksi bonailo. Lapen abangke non kedam nangji tovar abangke halapu pinanglo. Lasi hapu nangpaklang ponpo non. Labangso tovar abangke, non abangke akimi bonai masi dak abangke check lo, apotsi hapu pen si dampo. Da, da, ma. Tovar bonai ni lang. Lahai lo hapu pen tik lo. Dak couple sumna do. Oh. So, lahai lo. Ladak abangke non Karlu atovar abangke lahai lo yo. Hala pu pen nelitum mo aphrang neli video bonai ke pen si Karlu mane dei. Non abangke lapu pen si nang arlu rong. Si nangpaklang po kecheng mejut a video le lapu lang non. Oh, lapen ke. Lang mesen bete. Vlogs abang nangpajut non lapen ke. Like, comment, share lapen ke subscribe non. Nang bonai non bang. Thank hello ti. Yo. Nang-ejui atum dopik pini tame. Apar abang laso hem abang model hoi, lang mesen. Jo nang-ejui atum lok lo lahai atum me dei. Dak a view abang lang mesen. Ha, asap lo. Lasi pini abangke hala dei aphrang 10K views kele hadi. Labangso adim pen anpar si neli pini ke details nangthan thum ponpo. Lapen ke halaso nangpaklang kle adim aname pini ke nangpaklang lapo. Apotsi a vlogs abang kecheng mejut nanglang thorno. Yo. Hala ke kedam tovar lo aphrang ko neli hala si Karlu tame hala abangke bon check long abangke mane adim abangke non si kebonai lang. Kadong kam abang. Nang Karlu un-e lo lake akeng so de ti mane dei lasi. Asapso nang Karlu un-e tahai po. But neli abangke full energy lo. Athema ke akeng sose, thang sose, ekdom energy pura lo. Kosonlo, adim abang ingtui hoi. Anpar abangke Karlu abang asapso energy do hoi nangji. Yo, chengpik. Non dam bom lo henda. Yo, halahai atum nang, nang-enjoy lo, lapen ke osomar tame do. Lapen ke nanglang atum abangke penang nang do, da. Thengpi ta thepik yo. Mulam hedi. Barikha ke tumi oi, tomon vangpik adim abangke. Adim tame ingcheng omadi. Kelang atum lok lo yo lahai ta. Kya yaar. Apon ke jungle lok lo. Yo, thengpi rong ra thepik. Arleng pik. Lapu ke adong kam dai lo lapu. Normally lapu si bonai thor cholo. Hapu pa mang long dala. Cholo nang kyo ni lo ma. Oh bhai. Neke full energy lang dei. Karlu aphan ke. Koson dak nang lang ma lang masan ma. Langmepik ah. Kyo ni lo. Duk te duk lo. Arlu si. Solo. Adim abang tuing ma dei. Abang ke. Karlu abang ke yo. Ha, dak pen itum abang lo. Non dak nang lo. Ta dolang, karlu nai. Apun ta yo. Ason lo lo. Asing lang non, a vlogs ma dei. Lapen ke. Kelang mening samte. Please like, comment, share and subscribe. Yo. Atum nami nanglang atum lo. Non abangke angsong nangbat pen kesang hedi lapu Longchori Lekthe Vlogs pen. Alangli ta kelak lo, athema alangli abang keng abang sap sude titi. Arleng bisi arlu te. Problem lo. Masi problem lo, masi kesang. Anpar abangke hapu ke. Kachetong atum lo guys, hapu ke. Lake netum aphan lo bang hala ke. Tame pini ke nangtum aphan nangpachini aphan si neli bor-ilo labangso video along. Lasi kecheng menjo le nang non vlogs abang. Anpar ke chin lapang atum. Non ke dak kesang yo kangni dei. Nangchoi non nangtum name hedi, jui mepik adim, lapen ke ingsam jat. Tomon vangpik ah, lapen ke barikha pulote hedi kedo ning sampik ah. Lasi non abangke arlo mansi palepo, lapu vlogs te, lano. Oh. Non ke kesang. Sang et pen arlu thupo, lapen ke nangthan thupo, nangtum aphan hedi. Lapen nangpaklang pon thupo. Lasi a video abang nangtum kelang pen jongsi ning sam pute subscribe vek tha, lapen ke share tha, labangso adim nangtum nami nangjui tame. Kejui aphan hedi, thangthe jui mesen adim, lapen ke kopilo adim lake East Karbi Anglong, Deithor ahavar mate, Karbi Anglong le puri kali he lake. Sitame la East Karbi Anglong arai lo, la Deithor havar pen vangchot nangtum Babathan along pute, Babathan le pudokdok along, Babathan area he labangso adim yo, hi nangtum chini pulote adim abangke theklongvekpo. Lasi adim abangke langmepik yo. Dak lo manta tovar me clean o, kesapha atum do, abangke kaprek kaprek party kecho atum do, hala atheke party kecho atum lo non dak. Hadak pensi neli nut vanglo, hala neli jirpo dolo, lapen ya dak editing do, lason couples atum hedi. But nangpaklang ponpo. So, non abangke, adim abangke entry nang yo. Dak abangke, kopilo, prekjam prekjam ahormu nangpaklang ponpo. Yo. Lasi, non abangke, adim abangke lahenlo yo. Choprang me paklanglo, tame non paklang thulo hedi. Yo. Adim abangke. Party cho hal temang ke. Oh. Party kecho. Daksi hanan nyetun pia hari. Lapen abangke non abangke adim la lulo ne. Yo. Lahai arlong dami, prekjam prekjam yo. এইটো কাৰ্বি পাহাৰৰ একেবাৰে শেষৰ পাৰ্টটো। Yo. Nangkejui atum dopik, lapen ke nangkelang atum dopik. Arlong abangke prekjam prekjam, arlong nangtum theklongji. Yo, lahenlo. Adim abangke, lahai arlong hedi ho. Kerapikpik. Lapen ke. Oh, laso adim ho. Ya ho. Arlong name prekjam prekjam arlong do. Ladak abangke ahem abangke lahenlo yo. Yo. Arlong da yo langtha. Churung dop un-e lo guys lake, churung dop un-e. Yo. Oh, okay, oh, non abangke room lelo nang laso hem the PR room hedi. Yo, lahenlo. Dalom, kopilo, akumlin masi yo, danger pikpik an. Lake non adin akai pen le kebonai pu lo lake ha British adin akai hu pensi dodetlo. Lapen ke lahai apini lang atum lang tame yo. Sop nar do, lapen ke monit aphu, lahai ke monit aphu lo yo, monit aphu. Lang atum theklonglo, lapen ke lahai akumlin different pikpik an. Jo. Ajat ajat kaprek kaprek akumlin dopik yo. Lahai ke danger pik mane do, akumlin nangtum theklonglo yo. Sop danger side lo. Yo. Adim abangke lahenlo. Adim amen lake hem kirup anglong pusi ili Karbi atum ke kir hedi. Tame bang akhai atum pitong irne labang ke neli tame chinim de tame ili Karbi atum an nangkelang atum an ke hem kirup anglong pusi irlaplo dak abangke. Adim abangke lahenlo. Hem abangke lahenlo. Angsong sis dolo labangso hem abangke. Yo. Yo lahai kumlin. Abangke. La tame kumlin lo. Oh, non abangke kosonlo adim abangke nangle pamikalo, lapen ke dak angsong si dolo nelitum hedi. Anpar abangke kelang atum dopik yo. Lapu photo click atum loklo, lapen ke hala photo mepin lo. Ahem kirup anglong angsong si dolo, lapen ke penang penang ingni thap jam ta longle bon. Hala sut abangke neli ingni ne det hedi. Tame muhet ni hadak elong demar long ingni long masi. Ingni ri bahai ti dak ke phela he. Masi ingni ne det. Lasi ingni jam ta longle adim abangke. Respect hai isi abangke, respect pinang kalo. Athema isi matha atum le dak ke mondir system le de, anpar abangke mondir si dokok pusi lahai abangke klem thap jam longle pe abang. Adim abangke langmepik ah, langmepik lapen ke kedo ning sampik ah. Now let's go. Alangli tame yo. Wow, अभी हम लोग रील्स बनाने के लिए जाएगा। थोड़ी देर के बाद आप लोगों को दिखाएगा कि हम लोगों का रील्स कैसा है और फनी वीडियो भी दिखाएगा। तो आप लोगों को दिखाएगा, ठीक है? तो इसका चैनल भी, मेरा चैनल भी में भी अपलोड करेगा। तो मेरा हिंदी इतना अच्छा नहीं है, सॉरी। Oh, labang ke kopilo mondir hedi ho. Lake bang Arnam chardom adim lo. Oh, lake mondir lo. Ahem kethe ta nyo lo. Lake mondir lo. Lapen bang ke, oh, adim bang clean o, lapen ke jui mepik an. Ya. Lahenlo, adim ajukat bang ke. Ya. Dak pen nangpaklang thupo. Oh, non bang ke adim tame nanglelo, lapen ke angsong si dolo. Oh, labangso hem kirup anglong hedi. Mane, nelitum stand up vanlo, amatsi hedi, bonai longdet. Lason neli lapu video ke bonai long, reels bang bonai longle pet, kopi ane chin dolo. Ladak atum bang hedi. Ladak kalang bang ha lahenlo ho. Reels ke bonai longle, anpar bang ke vlogs pini bang ke smart long labang ta. Kopi ane chin dolo. Tame adi labangso aphuthak neli kachinidam adim bang ke aphrang meni nangtum aphan thanlo. Kopi pusi labangso ahem kirup anglong chinghang dak ma, lapen ke labangso anglong lo kopi pusi laso murti hahai do ma pulote hedi. Oh, kardom, oh, neli channel nanglang atum aphan seme ning kangsam akardom nangtum aphan pipajirlo, kardom. Lapen ke pini a-video along labangso video neli pisi vanthu ma la part 2 pisi vanthu ma pulote hedi. Neli hala hem kirup anglong along a-video bonai damlo lapen ke 10K views le doklo dak. Anke 10K views lerok pen ajok monit atum hedi, 100% angbong pen 80% monit atum ke konat adim si labangso adim kedo ma lapen ke kopi pusi labangso hem kirup anglong kiru hup ma lapen ke koso adim ma pusi nephan nangkarju atum dopik, non ite video bonai tha pu nephan nangtoi lason do hedi. Tame neli apor chelongle pen ajok bonai long andelo, tame puthot nangtum pen pini kachetong long pen apot, kabonai long pen apot lapen ke kethek an alam pen nangtum aphan nangche-share long pen apot neli tame ning arongpiklo. Lapen ke pini a-video along bang ke kachethan bang ke labangso hem kirup anglong kopi pusi ru hup ma lapen ke komat atum si kephalang mo, kephalang no ma labangso aphuthak si nangtum pen chethan dampo. Lasi a-video bang lapu kecheng pen jut nanglang thor. Oh, labangso hem kirup anglong hedi kopi pusi kiru hup ma lapen ke kopi pusi, oh, labangso hem kirup la-an ahem mate murti ke-ong ma prekjam prekjam ma murti emek kelang kechekeng ke lapen prekdak prekdak murti kopi pusi kedo ma pulote labang ke ilitum non adin akai pu kali, lake ha British adin akai ahut pensi labangso arong mate labangso hem kirup anglong pu irdetlo mate kopilo, pahangno pu ya hedi ha British adin akai ahut pensi. Anke non ilitum Karbi atum bang ke nangkelang atum an tame hem kirup anglong pusi amen ke-irdetlo, hem kiru anglong pu ya hedi. Khomi atum bang lapen ke bang akhei atum bang ke pitong irne he, tame ilitum Karbi atum bang ke hem kirup anglong pusi irdetlo. Lapen ke labangso ahem kiru bang ke non lapu kali lake. Non adin akai pu kali, ha British adin akai mate pirthe kangduk, longle kangduk ahut hedi, mane dak erong dolo tangte, mane erong dolo, lapen ke labangso arong along hedi keme keheno baisa daro lapen ke prekjam prekjam lason hedi, sarmar punon, okorjang atum punon, lapen ke sarpimar atum punon ta hedi. Haso adin akai ahut bang ke mane sok ketok along punon, lapen ke lang kesok dam ahut punon, lapen ke hem akam klembom ahut punon, lasonsi prekjam prekjam akeheno pensi plengsetlo, lapen ke jontu janowar pen punon, lasonsi hedi, akeheno baisa akam hedi jontu janowar pen punon ta me lasonsi cheklem dayalo mane, ilitum non akai ahut ke lason ke kechelang un-e mane lason ke therak me mane di lason akam cheklem he, lapen ke haso ahut bang ke lason thekthedetlo mane jontu janowar pen punon ta me lason cheklemdet lapen ke monit punon tame kam klembom ahut tame lasonsi prekjam prekjam akeheno pensi lasonsi plengsetlo. Lapen ke ha pirthe kangduk ahut ke mane lason arnam mena chingki rapet lapen ke haso ahut bang ke hedi pirthe kangduk ahut ke nangtum tame chini tahai po, ha pirthe kangduk longle kangduk ahut bang ke nangli jongsi lason klem oi pute lake klemvekpo, lapen ke nangli jongsi laso monit ke lason chepleng pute cheplengvekpo pusi haso ahut bang ke lasonsi dorap prung yalo mane. Amat Arnam atum nangchelanglo, amat anke keheno pensi plengsetlo, mane Arnam atum ta hedi chelang un-e pinlo, mane bai la-an keheno lo bon pelo, mane lasonsi prekjam prekjam hedi bai sap lo he plengsetlo, dak lason monit pen, jontu pen monit lapen ke lason hedi prekjam prekjam keheno pensi plengsetlo dak pirthe abang. Anpar abang ke tip Arnam abang aning ithi masi hedi. Arnam atum non adin akai pele lake British adin akai hedi. Arnam abang aning ithi masi itip, sining ame paklo masi hedi dak paklo phunlo labangso arong abang. Amat ke arong abang paklo phunlo, amat ke arong abang paklo phun amat ke non abang ke kumlin si cheplang laplo, sob kumlin cheplang laplo, pen ke prekjam prekjam murti abang ke non abang ke hedi longle pillo, mane ladak monit atum aphan ke palang therak meme ong masi hedi. Ako aphrang abang ke hedi bang nephan nangthanlo mane jirklikli ke dam nangne pen, mane family ke dam nangne thang song along ke aphrang ke dam masi longle pu. Mane akumlin abang hedi statue abang hedi different dak lo, mane prekjam prekjam akeheno eme kelang chikengki lason chelangno dak hedi, lasonsi plengsetlo hadak ahem kirup anglong abang ke. Amat halahai abang ke non ke monit atum palang nang pu masi hedi. Halahai abang ke lake meme an abang ke mane asap sap meme chotchot abang ke bilo lapu, sitame hala keter keter mane hiji meme meme mane prekjam prekjam amurti abang ke orlaplo, lason hedi JCB pen. Lasi lahenlo, labangso ahem kirup anglong abang ke, alam abang ke neli tame la-ansi chini amchot lapen ke neli research olo la phusar phisar atum aphan tame, dak netum arong aphan tame penang-o arjulo tame nangthan thek abang ave. Athema ke lake British adin akai hul pon mati di. Anpar abang neli tame nang explain thek-o-e labangso alam, sitame neli kachini am pen ke la-an si nang explain lo lapen ke kopilo a location tame neli dak mo pipo, nangtum si nanglang tong duk pute nanglangnon, neli la description along a location pipo, anke nangtum nanglangnon adim abang, anke nangtum tame thekpo longpo. Lasi la-ansi neli tame chini amchotlo lapen ke nangtum aphan ke pakthan paklardak thekdetlo lapen ke direct tha neliphan, sitame neli kachini alam an pen ke nangtum aphan nangche-share lo lapen ke neliphan video puthot bonai thutha, part 2 van thutha lapen ke pachinidak tha pu neliphan nangtoi-o hedi, sitame neli klardak pen nangtum aphan pachini thekdetlo, tame neli kachini an pen ke nangtum aphan nangthanlo. Lasi hem kirup along ma, ahem kirup anglong alam jir abang ke la-ansi kangtonlo. Lapen ke a video angsi lang mesen pute like, comment, share, subscribe non. Lapen ke nangtum tame nangjui tha adim, jui mepik labang ke mo neli location hadak pipo, anke nangtum chinipo adim. Nangjuinon, lapen ke non abang ke thangthe keter bostu tame hedi an-o-elo, kumlin mokha tame kehingno no, kelangno, emek chelang, emek kelang chikeng kere pu an ke piplaplo, non ke kemesen kemesen si bilo. Lasi nangjuinon nangtum tame adim abang jui mepik ingsamjet. So lasi pini a video ke la-an avelo, jongsi lang mesen pute neli channel aphan ta subscribe non, lapen ke like, comment, share non. Anke nangli netum neli video nangtum, neli video jongsi upload te nangtum theklong phitpo, la bell icon along tame dabai non. So pini a video ke la-an avelo. Kadokave Karbi Anglong tame aphan seme kardom jirlo, kardom.